Hola, mi nombre es Rodolfo Edwards. Bueno, nací en el barrio de La Boca, en Almirante Brown y La Madrid, a una cuadra del río. Y bueno, La Boca es mi barrio natal, donde están mis recuerdos, mi familia, mi gente. Bueno, mi viejo era obrero marítimo, viajó por todos los mares del mundo y bueno, crecí entre barcos, hinches y cuerdas. Así que bueno, La Boca para mí tiene un significado muy, muy grande. Y bueno, muchos de mis poemas hablan de Riachuelo. Les voy a leer unos cuantos. El ancla. Un ancla vegeta en la ribera. Pasaron años, tal vez siglos, y el ancla sigue allí, entre el yuyo y el empedrado, testigo de mí mil veces. Cuando me acerco al borde del río, mirando el pasado, caen de mi mano postales del puente, que sigue allí, soportando a mis cicatrices, que no son tantas, ni tan pocas. Me anclo al ancla, casi en pánico. Soy un simple mortal apretando un dado en el bolsillo. Bueno, siempre en mis poemas hay puentes. Este se llama El Puente. Dejé el reloj en el suelo y crucé el puente psicodélico. Con pies de plomo, desde la altura contemplé mi vida entera. Como una canción larga, sin estribillos. Los días dorados resplandecieron un segundo. Dúos de guitarra sonaron bajo el agua, donde tantas veces naufragó el corazón. El ancla que me detuvo no me impidió volar, y entre las nubes me escondí. Nunca me pudieron encontrar. Caí al sol entre colores y creí ver un mascarón de proa con la cara de mi padre. La otra orilla quedaba cada vez más lejos, y en un pozo de sombras intenté en vano descifrar el enigma. En el agobio de vivir se confunden las cifras, la medida y la cantidad. Lo más sólido hoy se muestra precario, vulnerable y frágil, tan al alcance de las bestias. Se vinieron entonces, de a dos y de a tres, aquellos pajarracos dibujando tu nombre en el aire. Mis pies dormidos van soñando caminos, mientras en su crepitar el fuego habló por mí. Bueno, este se llama el blues del botero, pues yo siempre cruzaba en el bote hacia la isla Paciel, ida y vuelta. Mi médico atendía en la isla Paciel. El blues del botero. Sentado en la ribera, el botero mira un remo podrido, el río seco, su bote encallado. Y entonces el botero se mira en el espejo del cielo y enseguida las nubes se agrupan hasta formar su cara. Y ahí sí, todo el barrio se acuerda de aquel botero llevando y trayendo gente de la isla a La Boca, de La Boca a la isla, brazada y brazada, días y noches, hasta secar el río, hasta pudrir el remo, hasta encallar el bote, hasta subir al cielo. Bueno, y les quiero leer un fragmento de un relato del gran Héctor Pedro Blomberg, que seguramente lo conocen porque es el autor de La Pulpera de Santa Lucía, pero también era dramaturgo, escritor, novelista. Y bueno, este cuento se llama El Chino del Dock Sud y transcurre acá, en esta zona, en esta cuenca. Les leo un fragmento. Nubes espesas, preñadas de tormenta, se perseguían en el cielo del río y la ciudad. Subía de las naves dormidas, de las casuchas tétricas, un murmullo sordo y velado, como el de muchas veces que hablaban al oído de la noche. La luna, una pálida luna de agosto, asomaba a trechos entre las nubes y envolvía por un instante el cuadro melancólico y solitario del puerto y las barriadas. Juan sintió frío, un frío extraño que paralizaba el cuerpo, que helaba sus miembros doloridos. Cada 10 pasos se detenía al borde del agua, pensando que Tai Li todavía no había aparecido por el bar del Dock Sud cuando él salía de su orgía de opio. Tardó mucho tiempo en llegar al barrio de la calle Colorado. Nunca el camino le había parecido más largo, ni las callejas más negras, ni la noche más lúgubre. Al llegar a la esquina de la calle Wenceslao Villafañe, sintió que se le doblaban las rodillas. Pensó que durante las últimas semanas había estado fumando demasiadas pipas de chanfú y que Buda, en su infinita sabiduría, lo llamaba al orden. Esto es de Héctor Pedro Blomberg. Gracias. Mi nombre es Ankoku Hikari, vivo en La Boca por elección hace 6 años. He vivido en muchos barrios y es mi preferido, es donde más cómoda me siento. Y quiero compartir
una lectura de un libro inédito que se llama Playa Hundida, que es de acá, básicamente. Tortugas radioactivas. Nadan y no hay agua, respiran y no hay aire. Respiran porque anhelan el oxígeno, entonces el oxígeno existe. Así es posible la bocanada en el último tranco del footing y el chasquido en el beso con lenguas. Así es posible el aire acondicionado y la tos del caño de escape del Dodge, que fue bordó y no pasa la BTV. Porque las tortugas engendran al oxígeno, es posible esta palabra, la puteada y el hastío. Las tortugas son lentas, lo sabemos. Tardan 7 días en expulsar una burbuja de oxígeno y al 7º día empiezan a crear otra. Las burbujas, sopladas una a una cada semana, explotan en la superficie, perforan la capa de deyección y amanecen. Hacen plop al encontrarse con el cielo. Este gas, obra de tortugas vencedoras, llega a nuestros orificios para que nos saquemos una selfie más. Los gases de la vida son soñados por cuánticas bestias eternas. Estiran el cuello, burbujean oxígeno, capturan hidrógeno, paren al agua. Las tortugas radioactivas no renuncian. Proyectan el agua potable en su almanaque con marcador indeleble y la hacen. Esa es el agua de mesa en bidón de 6 litros. Agua cristalina en vaso de vidrio bien lavado. Agua pensada por tortugas venenosas emergidas del marrón negro. En lo negado todo se parece. Son carnívoras, plastívoras, botellívoras, humanívoras, perrívoras, carnívoras, basurívoras, papelívoras, vivívoras, mosquívoras, ratívoras. Son lo que vive donde lo vivo ralea. Una garza equivoca bolsa con pez. Marrón o negro, en lo turbio todo se parece. El ave baja al ras de la superficie. El ave pierde. La tortuga estira su cuello desde lo negro, caza la pata de su presa y la hunde hacia el lodazal. El costo de nuestra inhalación es cada pájaro caído. En el asco los sentidos obstruyen, mutan, se hacen ciegas, sordas, nadan. Siguen lo que saben, jamás dudan de lo que saben. Siguen lo que saben con la precisión de su corazón sincronizado con todas las tortugas desesperadas del universo. Cuando nace una nueva tortuga, se suma, suenan juntas el pulso de un solo corazón. Antes de tortugas fueron sirenas talladas en mascarones de proa, escudos contra el miedo. Y antes fueron la primera chola con pelo suelto nadando en el mar. Antes fueron el primer anfibio que arrastró sus branquias fuera del agua y se atrevió a inventarse. Nos protege un linaje aguerrido. Ciegas, sordas, las tortugas radioactivas crean en la oscuridad que evitamos mirar. Lo que las tortugas sueñan nace. Así sucede el oxígeno, así sucede el agua, así sucedemos. No fue el Big Bang. El origen es estrategia del fondo de la mierda. El globo terráqueo drena su desecho hacia el sur. El agua del riachuelo lo carga en su lomo hasta ahogarse. Viscosidad sólida, negro-marrón, toda basura se parece. La alquimia de las tortugas nos metaboliza la vergüenza, de cura culeando en terrenito, de madre pariendo hijo de hijastro, de prima chupándosela a Dios, mía chupándola con miedo, de papá metiéndotela en la oreja. También nos metabolizan la miseria del Audi, bocinando al carro que empuja a la familia cartonera. Las tortugas radioactivas son hígado del mundo. Nos purifican, nos santifican, nos crean la sagrada atmósfera, nos aproximan todo lo que podemos a la canción. Gracias. Hola, mi nombre es Amalia Boselli, viví acá en La Boca, en la calle Pedro Mendoza, en Casa Barata. Y mi mamá y mi papá hicieron videos sobre la cuenca del riachuelo. Así que bueno, voy a leer un poco
poema que tiene 20 años, se llama La Boca 2001, de aquel 19 y 20 de diciembre que cumplimos 20 años de ese momento. La boca no es ni linda ni fea, la boca es húmeda. La boca es inhóspita. La boca invita a pasearse toda una tarde. La boca se contradice. La boca en el margen. La boca bolsa de consorcio. La boca está en el río. En la boca se roban los tachos de basura. A los políticos les encanta llenarse la boca. La boca virulazo. La boca llena de pibes y pibas. La boca cerca de la autopista. La boca colectivos, camiones, muertos. La boca chorrea saliva negra. La boca está en el margen de este lado. La boca gusta. La boca mira al sur. La boca barracas desoladas. La boca es un pueblo gris. La boca no tiene sexo. La boca adentro. La boca plástico, silvestre, oxidado. La boca transborda. El cielo de la boca es redondo. La boca metafísica. La boca sangra y es carnívora. La boca te mira. Bueno, y voy a leer de una poeta de la Patagonia que se llama Liliana Ancalao, una poeta mapuche. Su poema Tirantum pregunta. Habrá que resignarse a hacer preguntas, a remangarse los pies, seguir andando, con un golpe de sismo por espalda, sin cimientos ni contemplaciones. Habrá que acostumbrarse sin respuesta, morir en una historia y otra historia. Salir de madre pateando las preguntas por los caños de la piel hasta los huesos. Y andar, humano nomás, apuntalando luchas, controlando el pulso de la tierra. Mirarse escombro en el mapa de los sueños. Dios agarra un día de este mundo y lo estruja como si fuera un papel. El día desflorado destila semen, agua de cloaca y marea roja. Después amanece, salimos de la hoja con el alma arrugada y nos secamos al sol como flores imposibles. Gracias. Soy Leandro Selén, soy cuarta generación, nacida y criada en La Boca. Lo que voy a leer es parte de un poema largo de mi autoría, publicado en 2009, que se llama Sandokan. Tiene que ver justamente con el riachuelo y tiene que ver con diferentes imágenes que me quedaron desde chico de jugar por sus calles y alrededor. Sapos, sapos, sapos. Sapos esparcidos al costado del camino escoltan el paseo nocturno por el riachuelo. Detrás de los paredones, de las curtiembes, en los senderos delineados por caracoles, se siente como una lengua la tierra cobijando los pies que la transitan. Por momentos se hunden para después deslizarse y volver a estancarse, bajo estrellas gastadas del sudor de chimeneas, marcadas en un cuadro que nos tiene de rehenes, deambulando, frenéticamente, por las acerías y los remolcadores, entre latas de congoja y salpicaduras de olores, ablandavientres, en charcos de cobre, sin permiso una tras otra las lanchas, en voz bajita, casi fantasmas, sin tripulantes, vista agudiza sin distinguir más que la humedad de los adoquines pegajosos y una barrera rota, sin promesas ni vanidades, sola con su riel, debate la consecuencia que tendrá para sus simientes lo perdurable de esa relación en el tiempo. Atrás hay pasto y tachos con petróleo muerto, canaletas extramuros, llenan alivio a las hojas secas regándolas de amoníaco. Fogatas se encienden para escapar a la noche vagabundos, bandoleros y vendedores. Comparten horas, confesionario del fuego, sin darse cuenta ni las gracias.
colonos de una tierra nunca prometida, hacen planes de expansión territorial más allá del hediondo batir de las aguas apelmazadas, mascando brea para blanquear los dientes. Adelante hay un puente, cerrado por siempre, forrado de yuyo y óxido voraz. Maderas del piso se parten a la vista y el viento cada tanto aparta alguna para alimentar empastadas bocas que se abren en el inmenso fétido canal mercenario cazador de naves parias. Bajo los hierros que corren de orilla a orilla, nace una familia, acéfala de clubes, shoppings y de cable modem. Indios del riachuelo, aborígenes sin descubrir, más bien extraviados de los cuadernos de bitácora, matean el tiempo acompañándose de tortillas hechas de maíz pisado y agua. Un sorbo prolongado, otro más cortito. Palos arden mateando juncos, desparraman vida en una decena de metros cuadrados en miles de puntos cortados por el filo oxidado de la suerte con fecha de vencimiento desde el segundo inmediato anterior a nacer. Puestos en el mundo a modo de chanza, segunda selección de una producción sin marca. Gente sin swing, habitantes de un espacio vaciado de ilusiones, colmado de ausencias, de todo lo que existe menos ellos, que no le faltan a nadie, pero andan perviviendo a modo de partículas que flotan sus miserias a orillas del único testigo de la huella percudida de esas vidas, esparcidas en puñado de tierra revuelta, sin esperanza, pero pulmones en plomo, que aguantan los días en cinco casillas urgentes, dispuestas en fila, en 14 pasos, de tan apretados podrían ser menos, sortean las noches, perecer o sudar, se miran y esperan que alguien una tarde los pase a buscar. Un bostazo largo, como el riacho, que es patio, palier y antesala, que es lo único que pasa porque todo lo demás parece detenido. Por detrás de la última casilla que abriga toses y ronquidos, bajo la aleación de chapas, lonas y maderas, escapa un senderito donde no caben dos pisadas, que se arroja al riacho, pero antes una pequeña playa de piedras olvidadas, en algún remolque con esfumado destino de fábrica pujante antes del 1-1. Un resort exclusivo de la tribu orillera, para tomar baños de sol y repugnancia. Extremo occidental, un bote duerme, su angustia de haber sido la estrella entre boteros del cruce de la Boca hasta la isla Maciel, arrebatado en su mejor momento de remos de su dueño, para ser encerrado por lustros a la sombra de un galpón junto a otras naves secuestradas por mafia de remeros, rescatado del remate de un embargo preventivo, descansaba sus penas, viejo paria orillero, compañero de mil cruces de riachuelo.